magdiskarte na pagkitag luto karon sa atong sudan guys. Ato unang mga lamas ang atong gisalon. Ato sang papula-pulaon. Mas nindot kayo nga magpula-pula ang ato ang mga lamas ug medyo masunog humot siya. Ato isunod ang kamatis. Nindot kayo ning naay po joy kamatis nga atong saog nato sa ato ang giluto. O atong nang gisunod ning atong gigagmay-gagmay nato paghiwa nga karne ato lang kini gigagmay kay gidaginot man nato pero gituyo po nato ni siya guys kay para magud kini sa ato ang pansit mao man atong lutoon karon ato sa takloban. O ato isunod nato ang atong sayote sa ayon po nato jud pag ukay-ukay haron jud maayo ka humay ang atong pagkaluto sa atong sayote dili maghilaw ang uban. Ana siya ingon ana ang diskarte sa pagluto og mga sudan nga para sa balay lang. O ato sang balikag taklob og karon ato na pong isugod ni ato ang repolyo. Ato pong ukay-ukayon nato. Ayon jud nato pud ni pag-ukay kay haron pud siya maayo jud pagkaluto sa atong repolyo. Dili pud ang repolyo kinahanglan nato nga ayo nato paglata kay mura ka nagpasaw sa baboy. Ato ra kining hiyapkok ana siya guys ang diskarte. O ato sang gikay-ukay haron magangay jud ang iyang kaluto dili hilaw dili pud luto lata ang uban. Ato sang balikag taklob ug ato nang sabuan og gamay nga tubig ug karon ato isunod ang atong kanton. Ana siya guys ato na pong ihalo ang atong kanton. Diskarte nato pansit atong giluto. Ato na kining gimarinate pud ang atong karne nga mao nga moy nagagadala sa atong panimpla. Karon ato isuno atong biyon ug ato ang sutangon. Atong gihalo ang sutangon ug ang biyon kay haron jud siya lami kayo ang kanon nato. Hanlas siya kun naay sutangon ang ato ang pansit. Atong gihalo sa biyon ug karon atong gihalo sa ato ang pansit kanton. Ingon ana siya guys diskarte. Simpleng luto ra ito sa ato ang pang ulam nato sa atong balay o atong gibutangan nato og kinisa flavor mix gamay nga bitsen o ato na pong ibalik og halo. Kinahanglan jud kini siya nga maay yung pagkahalo kay aron jud magka halo ang iyang mga gipang timpla nato ang mga rikada pod nato. Ayon jud nato dili kay atong lamu-lamuon kay kun ato ra kining lamu-lamuon dili magangay ang atong timpla na ay asgad nga uban nga bahin og napoy tabang. Ingon ana siya guys nga kinahanglan jud nga magluto kag pansit ayo jud nimo paghalo-halo ana ra atong himo karon halo-halo jud sige na basta pansit ang atong lutoon. Simple nga luto ang atong gigama guys para kini sa atong pangulam ra nato karon. Ngun ana siya pula-pula na maura na siya enterada dia. Apit na kini siya kay maluto guys. Ato rang yung giayo nato siya paghalo aron maayong pagkaluto. Mao kanay na siya guys luto naman jud kining ato ang giluto nga pansit nga gihaloan natong pansit kanton biyon og ang sutanghon.